Пайхамаран асхьабаша дуьйцу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мархий бутт тӀебогӀучу хенахь кхаъ боккхуш, боккхучу кхаъаца олура шайга: «جاء رمضان», мархий бутт тӀебеа шуна, «شهر مبارك», беркате бутт бу шуна иза. «افترض الله عليكم صيامه», и бутт кхабар АллахӀа фарз дина, шуна тӀе а диллина. «تفتح فيها أبواب الجنة», ялсаманин неӀарш дӀайоьллу шуна цу бутт чохь. «ويغلق فيها أبواب النار», жоьжахатин неӀарш дӀакъовлу шуна цу бутт чохь. «ويغل الشياطين», шайтӀанаш дӀадоьхку шуна цу бутт чохь. «فيه ليلة خير من 1000 شهر», цу бутт чохь цхьа буьйса а ю шуна, 1000 баттал а еза йолуш. «من حرم خيرها فقد حرم», ткъа цу буьйсан диканах ваьлларг, и дерриге диканах ваьлла шуна. Иштта цу дешнашца кхаъ боккхура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мархий бутт тӀебогӀуш шен асхьабашка. Кхаъ муха боккхур бац, я и кхаъ хила а муха хир бац, и мархий бутт хилчахь? Цу хьадисехь элчано ма-дийццара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تفتح أبواب الجنة», ялсаманин неӀарш дӀайоьллу бутт и хилчахь. Муха хир бац и бусулба стаган кхаъ цу бутт чохь хилчахь? «يغلق أبواب النار», жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш цу бутт чохь хилчахь. Муха хир бац и бусулбан кхаъ? «ويغل فيه الشياطين ومردة الجن», цу бутт чохь хилчахь дӀадоьхкуш шайтӀанаш а, хьарцахьа долу жинаш а. И бутт хилчахь, «شهر مبارك», беркате бутт и хилчахь, муха хир бац и бусулбан кхаъ? Муха хир бац бусулбан кхаъ и бутт? И бутт хилчахь, АллахӀа шена чохь доссийна Товрат а, и бутт хилчахь, АллахӀа шена чохь Инжил доссийнарг а, и бутт хилчахь, АллахӀа шена чохь Забур доссийнарг а, и бутт хилча, АллахӀа шена чохь ИбрахӀим, Мусага диссийна тептарш доссийнарг а, и бутт хилча юха а АллахӀа шена чохь Къуръан доссийна болу бутт а. Ловхьул-Махьфуз чуьра дерриге а Къуръан дуьненан стигала тӀебоссийна бутт а и бутт. Цул тӀаьхьа вай Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза Хьира олуш хьегӀан чохь волуш, дуьххьара цунна тӀе Жабраил-малик догӀуш, дуьххьарлера аяташ цуьнга дуьсуш, дуьххьарлера пайхамаралла дӀадолалуш, дуьххьарлера Делера хаам вай Пайхамарна тӀе богӀуш, кху умматан боккха кхаъ хуьлуш, доьссина долу аяташ, и Къуръан доладалар а цу бутт чохь хилчахь. «شهر مبارك», беркате бутт бу шуна иза. Беркате бутт бу шуна иза, бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхаанца кхаъ боккхуш шен асхьабашка, шен асхьабашна и кхаъ бовзуьйтуш, цунах боккха кхаъ хуьлий хьовзара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «شهر مبارك», беркате бутт бу шуна иза. Беркате бутт бу шуна бохучу цу тӀехьа долу маьӀнех, цу тӀехьа долу беркаташах кхетаделира вай, хьал вай хир а долуш тӀаккха кхечу кепара. Беркате бутт бу иза, шен дерриге маьӀнашца, шен берриге, шен хоттаделла долу дерриге хӀумаца беркате бутт бу иза. «شهر مبارك», беркате бутт бу иза, хьан элчано хьоьга кхаъ баккхарца, хьан элчано хьуна дуьйцуш и беркате бутт хилар, ткъа цу беркате баттах моццул беркат схьаоьцуш ву хьо. Цу беркате баттах моццул пайда оьцуш ду вай. Цу беркате баттах, цу беркате баттахь моццул цу беркаташка кхача хьакъ хила гӀерташ къахьоьгуш ду вай. И ду хӀитто дезаш долу хӀораммо шена хьалха хеттарш. Мархий бутт, и беркате бутт, и бутт бу шен чохь ялсаманин неӀарш дӀайоьллуш, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш болу бутт. Бохург хӀун ду хаьий хьуна? Ялсаманин неӀарш дӀайиллина лаьтташ йолчу хенахь, ялсаманин неӀарш дӀайиллинчу хенахь, хьо цу ялсамане ваха хьакъ ца хиллехь, кхин гӀур вуй теша хьо, я маца гӀур ву те хьо бохург? Жоьжахатин неӀарш дӀакъевлина бохург хӀун ду хаьий хьуна, цуьнан ойла йой ахь? Жоьжахатин неӀарш къевлина йолчу хенахь, хьо цу жоьжахатинах хьалха ца ваьллехь, тӀаккха кхин хьалхавала аьтто буй те хьан? Кхин хьалхавала меттиг буьсий те хьуна бохург? Цуьнан ойла ю ахь ян езаш ерг. Ялсаманин неӀарш, ерриге ялсаманин неӀарш дӀайиллина лаьттачу хенахь, ерриге жоьжахатин неӀарш дӀакъевлина лаьттачу хенахь, тӀаккха а ялсамане ваха хьакъ а ца хилла, тӀаккха а ялсамане ваха а ца гӀоьртина хьо, тӀаккха а цу ялсамане ваха цхьана хӀумангахь сов ца ваьлла хьо, цхьана хӀумангахь та ца велла хьо. ТӀаккха хьал декъазалле хьежий бен дика агӀо сатийсам бац. ХӀунда аьлча: «من حرم خيرها فقد حرم», цуьнан диканах ваьккхинарг дерриге диканах ваьлла иза. Элчано боху иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан диканах ваьккхинарг дерриге диканах ваьлла иза, кхин цуьнга хьежа дика дац, кхин цо лардан дика а дац. Оцу кепара АллахӀа хьуна беркате баийтина болу бутт, хьан элчано кхаанца хьуна бийцина болу бутт, беркате бутт бу шуна бохуш, хьуна бовзийтина болу бутт, оцу бутт чохь йиллина лаьтташ ялсаманин неӀарш йоллушехь, тӀаккха а цу чу ваха ца гӀоьртина волу, тӀаккха а цу чу ваха хьакъ ца хилла волу, тӀаккха а цу чу ваха къа ца хьегна волу, тӀаккха а цу чу ваха хӀумма а хьайн дегӀ кӀад ца дина волу, я и жоьжахатин неӀарш къевлина йоллушехь цу чу гӀоьртина волу, и жоьжахатин неӀарш къевлина йоллушехь, хӀан-хӀа, кхуза вахаза Ӏийр ма вац со аьлла, цу жоьжахатин неӀарга гӀоьртина волу, тӀаккха маца цу ялсамане кхин муьлхачу хенахь кхача, я муьлхачу хенахь цу жоьжахатинах хьалха вер ву. ТӀаккха хьуна баккъалла кхета, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь дуьйцург: «Ас жоьжахати чу гӀур ма вац, إلا من أبى». ХӀан-хӀа, гӀур ма ву со аьлла, цига дуьхьал ваьлларг воцург цу чу кхочур ма вац. Ахь ойла йой цуьнан, баккъалла тамашийна хьадис. Баккъалла тамашийна хьадис. Ванах, муха жоьжахати ца воьдуш, Ӏийр ма вац со аьлла, дуьхьал мила вер ву? Ахь ойла ехьа цуьнан. Керстана еза ма ца еза жоьжахати. Керстано ийман ма дуьллу, керста теша ма теша и жоьжахати, ялсамани бохуш долчу хӀуманах. Амма и керстана ца езаш йолу жоьжахати муха хир ду? ХӀан-хӀа, со цу жоьжахати вахаза Ӏийр ма вац аьлла, дуьхьал волуш муха хир ду? Мел дукха ду хаьий хьуна иштта долу адамаш? Мел миллионашкахь ду хаьий хьуна цу тайпа долу адамаш? ХӀан-хӀа, со жоьжахати бен гӀур ма вац. Со гӀур ма вац, со Ӏийр ма вац жоьжахати ца воьдуш бохуш долу адамаш. Баккъалла тамаш бан хӀума ду иза. Баккъалла муха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху кепара хьадисехь билгалдо вайна: цу жоьжахати чу гӀур ма вац, إلا من أبى. Со Ӏийр ма вац цу чу ца воьдуш аьлла, дуьхьал ваьлларг бен, ишттанарг бен цу чу кхочур вац шуна. ХӀокху меттигехь дикка кхетало хьо, дикка ойла ян хӀума а карадо хьуна хӀокху меттехь. И иштта дан а дуйла, иштта адамаш дуйла, уьш кӀезиг а даций. Уьш миллионашкахь дуй иштта адамаш, билггал кхета хьуна хӀокху меттехь. ХӀунда аьлча ялсаманин неӀарш шен чаккхене кхаччалц дӀайиллина ю, барххе неӀ, жоьжахатин неӀарш ворххе неӀ дӀакъевлина ю, догӀанаш дӀахьовзийна церан. ТӀаккха цу жоьжахатинах хьалха ца ваьлларг, тӀаккха йиллина лаьтташ ялсаманин неӀарш йолушехь, цу ялсамане а ца кхаьчнарг вац иза тӀаккха, со жоьжахати вахаза Ӏийр ма вац аьлла дуьхьал ваьлларг. Ца хуьлу иза тӀаккха. И вац иза, со жоьжахати вахаза Ӏийр ма вац со аьлла дуьхьал ваьлларг, и ца хуьлу иза тӀаккха. Валлахи, хуьлу. Кхечу агӀор хила йиш а ма яц. Со жоьжахати вахаза Ӏийр ма вац со, и со жоьжахати чу сайн дегӀ кхоссаза, со вер ма вац хьалха. Со вер ма вац цу жоьжахатинах хьалха. Со вохуьйтур ма вац цу ялсамани чу цхьамма а дас аьлла, биъ ког гӀортийна дуьхьал ваьлларг ца хуьлу иза тӀаккха, йиллина лаьтташ ялсаманин неӀарш йоллушехь, цу чу ца кхаьчнарг. Къевлина лаьтташ ялсаманин, жоьжахатин неӀарш йоллушехь, хӀан-хӀа, цу чу гӀур ма ву ша аьлла, цу неӀаре гӀоьртинарг. И ца хуьлу и тӀаккха. И Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела кхечу хьадисехь ма-дийццара. Жабраил малайк дуӀа деш, вай Пайхамар тӀаьхьара амин а олуш. ХӀун дара Жабраил малайк дина долу доӀа, тӀаьхьара амин олуш лаьтташ, вай Пайхамар волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жабраил малайк дина долу доӀа: Ялсаманин мархий батте а ваьлла, тӀаккха а АллахӀ шена гечдаре ца кхаьчнарг, цу ялсамане ца кхаьчнарг, цу ялсамане ца ваханарг тӀаккха а АллахӀ гена воккхийла иза. Ала шена тӀаьхьара амин. Вай пайхамаре омра деш, Жабраил малайк, пайхамар тӀаьхьара амин олуш. Жабраил малайк, малайкашлахь уггар сийлахь малайк, доӀа деш, Дала гена воккхийла иза. Стенах? Ялсаманенах, Делан къинхетамах, массо а диканах, массо а хайрах воккхийла иза. ТӀаьхьара амин олуш верг, пайхамаршлахь, элчашлахь уггаре сийлахь верг. А цу шинне доӀа ду жоп луш дерг. Цу шиммо дина долу доӀа ду. АллахӀ гена воккхийла. ХӀокху баттахь а, хӀокху баттахь ялсамане ца кхаьчнарг, АллахӀ гена воккхийла иза боху. Хьайна цу кепара ас доӀа дича, хьо лата гӀертар вара, а хьуна и доӀа цу кепара хьан дина хаьий хьуна? Малайкашлахь уггар сийлахь малайк Жабраил, элчашлахь уггар сийлахь элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу шиммо дина хьуна цу кепара доӀа. ХӀокху баттахь хьо ялсамане ца кхаьчнехь, АллахӀ гена воккхийла хьо. ХӀокху баттахь ялсамане хьо ца кхаьчнехь, АллахӀ цу жоьжахати чуьра хьала ма воккхийла хьо. ХӀокху баттахь цу ялсаманин декъалалле хьо ца кхаьчнехь, АллахӀ къинхетаме ма кхочийла хьо. Пайхамар боху иза. Пайхамарам амин бен ца боху, Жабраил малайк боху иза. Ахь ойла ца йо цу боккхачу балхан, ахь ойла ца йо, сурт ца хӀоттадо, и ма кӀеззиг хӀума дац иза аьлла. Муха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керстанахаца цхьаьна, церах цхьаммо ийман дуьллур дацара техьа бохуш сагатдеш, цара шена тӀехь лелош йолу къизалла ловш, царна бекхам бан а ца гӀерташ, АллахӀа царна Ӏазапан малайкаш дахкийтича, Деле гора вуш, ма яхь уьш хӀаллакбохуш, оцу кепара къинхетаме хилла волчу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха до доӀа, АллахӀ гена воккхийла иза аьлла, хӀокху баттахь ялсамане ца кхаьчнарг, хӀокху баттахь Делан декъалалле ца кхаьчнарг, АллахӀ гена воккхийла иза аьлла, оцу къинхетамца волу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха до и доӀа? «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Дерриге Ӏаламах къинхетам беш бен оха хьо ваийтина ма вац бохуш, АллахӀ вийцина волчу элчано муха до и доӀа, муха керча цуьнан мотт дӀа, ахь ойла ца йо цуьнан? И къинхетам оццехь дӀаэцна цуьнгара, оццехь дог чӀагӀделла цуьнан, тӀулг хилла цуьнан дагах. Дац и дерриге а. Хилларг хӀун ду хаьий хьуна? Хилларг хьо кхин хӀуманна пайде ца хилар ду цу элчана а, цу Жабраил малайкана а гуш дерг. Хьо хӀинца а ялсамане ца кхаьчнехь, хӀинца а Делан декъалалле ца кхаьчнехь, Делан гечдаре ца кхаьчнехь, хӀинца а хьо цига ца кхаьчнехь, цу мархи баттахь ца кхаьчнехь, хьо кхин кхочур волуш ваций. Хьо дерриге диканах ваьлла вуй, «من حرم خيرها فقد حرم», цуьнан диканах ваьлларг, и дерриге диканах ваьлла ву шуна, элчано хьа ма бохура цундела. Хьал забаре дац шуна боккъалла а. Хьал боккъалла а забаре дац, хьал чӀогӀа кхераме. Ахь ойла йича, муха оцу кепара къинхетаме волчу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара дерриге вовшах тоьхча, уьш вовшах тоха гӀорасиз хуьлу мотт дӀа ца керча ас дерригенна. Муха хьо цуьнан сурт хӀотто воьлча ас дерригенна, хьуна цу къинхетамца вевзаш волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна цу кепара вевзаш волу, оцу кепара хьо дуьнен чу а валале, 100 шераш хьалха, 100 шераш хьалха, мелхо а 1000 шер хьалха хьуна сагатдина волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокхахь цу дерригенах бӀаьргаш къовлу. ХӀокхахь цу кепара къиза доӀа до. ХӀокхахь шен доӀан жоп луш доллушехь, и шен доӀан АллахӀ жоп луш дуй хуушехь, ас дерригенах бӀаьргаш къовлий, оцу кепара хьуна дерриге дика къовлуш, хьо дерриге диканах воккхуш, хьо дерриге воне кхуш, цу воне хьо дӀахьажош доӀа до. Къемат дийнахь цхьаьна хьуна сагатдеш, хьуна гина а воцуш волу, я хьо гина а воцуш волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сагатдеш, хьан волу хи мала бохуш, шен Ӏам тӀе нах схьакхойкхуш, шен умматах нах схьакхойкхуш, валлур волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен уммат, уммати, уммати бохуш, ша кхалхале, валар цамгаро ша лаьттачу хенахь цхьаьна шен умматан сагатдина волу, вуьшта аьлча хьуна сагатдина волу, сан вежарий бохуш, хьуна вилхина волу, хьо дуьнен чу а валале 100 шераш хьалха, оцу кепара къинхетамца мел дех дӀадара уьш, цу пайхамар сиратехь хьо хьаьжча, оцу кепара волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха цуьнан мотт дӀакерча меттехь, АллахӀ дерриге диканах гена воккхийла иза. АллахӀ цу ялсаманенах гена воккхийла иза. ХӀокху баттахь ца кхаьчнарг, хӀокху баттахь а цу ялсамане ца кхаьчнарг, цу декъала хиларе ца кхаьчнарг, хӀокху баттахь а цу декъала хиларе неӀаре ца ваханарг, хӀокху баттахь а цу ялсамане неӀ ца тоьхнарг. Тоха езаш ма яцара уьш. Тоха езаш яцара, йиллина лаьтташ яра, йиллина йолуш, хӀокху баттахь тӀаккха йиллина лаьттачохь цу чу ца ваханарг. Цуьнан кхин хӀун догӀура цуьнан? Цуьнан кхин хӀун догӀура? Цуьнгахь кхин дика ца хилар дара маьӀна дерриге. Цуьнгахь дисина цхьа а дика дац. Цуьнан догӀу кӀоргенехь цхьаьна, цуьнан кӀоргенехь цхьаьна хьалакаро дика дац цуьнгахь. Бац цуьнгахь кхин бала пайда бохург дара маьӀна дерриге. Цундела хьал, цундела хьал чӀогӀа кхераме ду, хьал чӀогӀа терго ян дезаш ду, хьал забаре дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу кепара вайна билгалдоккхуш, вайна дуьйцуш, дерриге, и дерриге вайна довзуьйтуш волуш волу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀо меттехь цу мархий баттах дерг доьзчехь, масийтта меттиг карайо хьуна бес-бесара, цхьа тамашийна ойлане хьо воккхуш, цхьа тамашийна гӀайгӀане хьо вохуьйтуш, муха хӀокху дӀа мел даханчуьнца хӀара цхьа жима тамашийна ма ду, хӀокху дӀа мел долчуьнца Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхидӀа долу цуьнан дахарца, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхидӀа цуьнан сагатдарца вайна, цуьнан къинхетамца, ас дерриген дӀа къематдийнахь цхьаьна цо гатдийр долуш сане диллича, хӀара цхьа тамашийна долуш, хьо цхьа дика кхета ца луш, меттигаш карайо, уьш ерриге а мархий баттах йоьзначохь, мархий баттах доьзначохь, тӀаккха хьуна кхета дезарг мархий бутт и забар яц, мархий бутт и декъ дийно сарралц мецӀар дац, дийно сарралц юучух, молчух хьо юхакхетар дац, и марха дац. Цу тайпа долу марха, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь: «Лайса лиллахи хьаджа», оьшуш дац иза АллахӀана. Оьшуш дац. Юучух, молчух юха а кхетта, кхидӀа шен лардан дезарг лар ца деш волу, кхидӀа вочух, боьхачух юха ца кхеттарг, «фалайса лиллахи хьаджа ан ядаӀа тӀаӀамаху ва шарабаху», иштта боху Элчано иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сан къамел дац. Элчано боху иза иштта. Юучух, молчух юха а кхетта, кхидӀа вочух, боьха долчух и юха ца кхеттехь, и Ӏаддитина и вацахь, и метта ца веанехь, и нислуш вацахь, и толлуш вацахь, цуьнан хьал хийцалуш дацахь, АллахӀана оьшуш дац хьуна цо Ӏадйитча йолу юург-мерг. АллахӀана оьшуш дац иза. АллахӀана хьо мацвар дац оьшуш дерг, хьо хьагвар дац оьшуш дерг. Мелхо АллахӀ и марха дуьйцучехь, Бакъарат сурат чохь деша ахь, и марха дуьйцучохь АллахӀ и марха фарз дар тӀедуьллуш, оцу аят юкъахь муха боху: «Юридуллаху бикумул юсра ва ла юриду бикумул Ӏусра». АллахӀана шуна атто хила лаьа, шуна хало хила лууш вац АллахӀ. Хьуна моьтту хьо марха кхабарца АллахӀана хьуна хала дан лууш ву АллахӀ. Хьо марха хьуна тӀедилларца хьо мацван лууш ву АллахӀ. АллахӀ хӀун нисло хьо мацвелча? АллахӀ хӀун толло хьо мацвелча? АллахӀана хӀун оьшу хьан мацалла, хьан хьагалла, АллахӀана хӀун оьшу? Цуьнан хӀун тӀе кхета хьо мацвелча, хьо хьагвелча, я хьо вуьжча, хьо хьагалла хьан дӀаяьлча, цуьнан хӀун галдолу? ХӀун ду цигахь? Цхьаллиг цхьа хӀума дац. Цундела и юург-мерг ахь Ӏадйитар, и уггар лахара дерг ду. И уггаре атта дерг ду. Оцу тӀехь дац марха кхабар, и дац марха кхабар, и дац АллахӀана оьшуш долу марха, и дац АллахӀа хьуна фарз дина тӀедиллина долу марха, и дац. Вай цу марха бохучух кхеташ да дац нийса. Цу марха бохучух кхеташ дац вай, вай сурт ца хӀоттадо цуьнан нийса. Марха, марха, и хьайн дегӀан лаамаш, и хьан дегӀан лаам берриге хийцар, хӀунда диллина АллахӀа и марха вайна тӀе? «Кутиба Ӏалайкумус-сияму кама кутиба Ӏалаллазина мин къабликум». АллахӀа фарз дина марханаш шуна тӀедиллина, хьалха дӀадахана долу умматашна а ма-диллара. А хӀунда, я АллахӀ? ХӀунда диллина ахь тхуна тӀе, я АллахӀ? Тхо мацдалийта, я хьагдалийта, я кӀаддалийта, я холчухӀитто, я мацалла дайа тхо, я кӀадда тхо, я хьердаха тхо, я мацделла, дарделла вовшийн чучу дахийта, вовшийн даийта тхоьга, тхо дера а хилла вовшийн латийта тхо. ХӀунда, я АллахӀ? «لعلكم تتقون», шу Делах кхерар дуй, и совдалийта, шу Делах кхерар и тодалийта, шу Делах кхерар и нисдалийта, шу Делах кхерар и лакхадалийта, шу Делах кхераре шу дерзийта, шайн терзанаш аша хийцайта шуьга, шайн некъа шуьга тадайта, шу тодаларе хиттийта, шу нийса новкъа довлийта, 11 баттахь, 11 баттахь айхьа гулдина долу къинойн мохь хьоьга охьабиллийта, и охьабилла аьтто хьуна беш, 11 баттахь ахь тӀехьерчийна долу къинош, 11 баттахь, 11 баттахь хьо шена чохь воьллина долу къиношах хьо жима хьан цӀанво, оцу мархи батта чохь хьуна, и мархи бутт бина беркате бутт, цу мархи батта чохь дина хьуна гечдарш, цу мархи батта чохь къевлина жоьжахатин неӀарш дӀа, цу мархи батта чохь йоьллуш хьуна ялсаманин неӀарш дӀа, цу мархи батта чохь доьхкуш шайтӀанаш, жинаш дӀа, цу мархи батта чохь атта доккхуш хьуна Ӏибадат, Далла тӀеверза, товал, хьуна беркате деш, хенаца а, Ӏибадатца а, Далла тӀеверзарца а, массо а агӀор, оцу кепара диканашца хьуна ахь дина долу цхьа кӀеззиг дика а хьуна совдоккхуш иза эзарнашкахь, эзарнашкахь, «فيه ليلة خير من ألف شهر», 1000 батталла а еза цхьа буьйса ма ю, цхьа буьйса 1000 батталла а еза. Ахь сурт ца хӀотто цуьнан, 1000 бутт, 1000 бутт, 83 шо, 4 бутт хан ю, ткъа АллахӀа юьйцуш йолу и буьйса, и буьйса 83 шо, 4 бутт яц. Цул а езох маццул я АллахӀа ца хаьа, ца дийцина вайна. Амма вайна хууш дерг, хӀокхул езох аьлла тоьхна долу доза 83 шо, 4 бутт бу. Ахь ойла йой, цхьа буьйса, цхьа буьйса, ахь Далла хьалха яьккхина йолу, ламазе хьайн ши ког кӀадбеш, Къуръан доьшуш, хьайн мотт дӀакерчош, азкарш доьшуш, доӀанаш деш, сагӀа луш, кхидӀа муьлхха диканашца ахь яьккхина йолу цхьа буьйса 1000 батталла а еза бохург ду хаьий хьуна, ахь яьккхина йолу и цхьа буьйса хьуна Далла гергахь язъеш яц дӀа, хьенехо цхьана буьйсина, цхьана буьйсина хӀоккхул Ӏибадат ди, хьенехо цхьана буьйсина хӀоккхул Далла Ӏамал йи, дац. Язъеш дерг ду хаьий хьуна, 83 шо, 4 баттахь дина хьенехо иза. Ахь ламазехь яьккхина йолу и цхьа буьйса, и цхьа буьйса дӀа, хьуна муха язъеш ю, 83 шарахь, 4 баттахь, 83 шарахь, 4 баттахь, ламазашкахь буса хиллалц лаьттина хьенех яц, валлахӀи, Делора цу кепара язъеш. Теша хьо? ВаллахӀи, Делора яц цу кепара язъеш. Мелхо кхин дукхох. Ахь яьккхина йолу цхьа буьйса 83 шо, 4 баттахь дина кхо аьлла дац язъеш. Мелхо кхин дукха маццул ца хаьа, и миллиард хила там бу, и триллиард буьйса яздаргара там бу, шох дагардан там бу АллахӀ. Ца хаьа вайна маццул. Амма вайна хӀоттийна долу и терахь вайна, вайна дийцина болу и барам, и бу 83 шо, 4 бутт. Оцул а лакхара аьлла, оцул а лакхара, кхин лахара да даций хьуна хаийтархьама. Кхин лахара да даций, я оцул хилла Ӏаш даций хьуна хаийта. Ахь ойла ца йо, ахь яьккхина йолу тӀаккха цу ламазехь, цу Къуръанаца ахь яьккхина йолу цхьа буьйса, цхьа буьйса 83 шарахь, 4 баттахь, цул а лахара хьо Ӏийна аьлла хьуна язъеш да дац, кхин сов дӀаязъеш ду. Оццул шерашкахь, оццул шерашкахь буса хиллалц ламазехь лаьттина-кх иза. Оццул шерашкахь буса хиллалц Къуръан доьшуш вара-кх иза. Оццул шерашкахь буса хиллалц Деле тевжина доӀанашца вара-кх иза. Оццул шерашкахь буса хиллалц, иштта дӀадагардехьа. Ахь ойла йой цуьнан, оцу кепара, оцу кепара буьйса шена чохь йолуш болу бутт, цу баттахь а хьо тӀаккха кхетий хьо, цу баттахь а цу ялсаманин неӀаре хьо ца ваханехь, и шийла йоллушехь, цу чоьхьа хьо ца ваьллехь, тӀаккха ду иза. ТӀаккха ду и элчано дуьйцуш долу, Жабраил-малайка дина долу доӀа, вай элчано тӀаьхьара аьлла долу амин а, кхетий хьо, иза иштанехь даций, и иштанехь даций, иза цхьа бӀаьргаш къевлина даций, и къинхетам цу элчанера дӀа а баьлла даций иза. И элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинццалц шен хилла долчу дагах и хийца а велла даций иза, кхетий хьо тӀаккха? Ахь дитинарг, ахь дитинарг дукха доккха хӀума ду, доккха хӀума дош ца тоьа хӀокхахь, доккха хӀума боху дош ца тоьа хӀокхахь, ахь дитинарг цуьнан ала дош кара а ца до, муьлха хӀума ду ахь дитинарг, хьо ваьлларг, хьо шех ваьлла волу дика хӀун ду? Делахь а, делахь а, и шена маттана говзалла елла волчу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна доццуш чӀогӀа кхачаме ала аьлла: «من حرم خيرها فقد حرم», цуьнан диканах ваьлларг, и дерриге диканах ваьлла шена. Цуьнан диканах ваьлларг, и дерриге диканах ваьлла шуна. Цуьнга кхин да дика дац шуна. Цуьнга кхин кхача дика дац шуна. Цо кхин лардан дика дац шуна. Ваьлла шуна и дерриге диканах. Хетам хир ду хьуна, цуьнан шена, вукхунна, уллерчунна, луларчунна, хӀан, кхетар ву цкъа, Дала кхетавойла, мел ца кхетарг. Делахь а, хӀара къамел элчан къамел ду-кх, сан къамел дац. «من حرم خيرها فقد حرم». Цуьнан диканах ваьлларг дерриге диканах ваьлла. Кхин цуьнга кхача цхьа а дика да дац. Ваьлла иза. Дерриге диканах ваьлла иза. Атта ца боху хьуна иза элчано. Атта ца боху хьуна. ХӀокху дерригенал тӀехь боху хьуна элчано иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لئن بسطت يدك إلي لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله. Элира Адам кӀант, Адам пайхамар кӀант шен веше. Вайн массарна девзаш долу дийцар, АллахӀа цхьаьнгара цуьнан сагӀа къобалдина, вукхунгара къобал ца дича, цуьнца хьагӀ лаьцна, ша вуьйр ву хьо, элира цо шен вешега. Ша вуьйр ву хьо, хьайниг Дала къобал хӀунда дина, сайниг хӀунда ца дина, ша вуьйр ву хьо. Вешо делла долу жоп. Хазам хезна массарна, амма ойла йиний ахь цуьнан? Вешо делла долу жоп: со ве, ахь суна тӀе куьг кховдадахь а, ас хьуна тӀе куьг кховдор дац, хьо ве. Маьрша ду хьуна некъаш, ве хьо ве гӀертахь. Ас цхьа а дуьхьало, хьуна дуьхьал куьг кховдор ду боху бакъ дац хьуна. Хьайн луург. А хӀунда? ХӀоккхахь тамашийна хаттар. ХӀунда? Ва нах, хьо ве гӀертарг дуьхьал ве а мегаш дац. Дан ма дара динехь иза. Хьо ве гӀертарг. Хьо ца вейта дуьхьало яа мегаш дац. Дан ма дара иза дерриге. Мегаш дуй, даций, иш вай белхаш ду. Вай хӀуманаш. Амма Делах кхоьручеран болх и кхин тамашийна бу. И кхечу тӀегӀан тӀехь бу. ХӀун боху цо? Ша кховдор дац хьуна тӀе куьг. Ша хьо вийр вац. Хьайна лаахь ве, ве, хьайна лаахь ирх олу со, амма ас хьуна тӀе куьг кховдор дац хьуна. Хьайн паргӀат, маьрша ду хьуна некъаш. Хьайн паргӀат, ай дийриг де ахь. Ас хьуна тӀе куьг кховдор дац хьуна. ХӀунда дийцахь тхуна? Кховдор дац и кхийти тхо. ХӀунда кховдор дац ахь? «إني أخاف الله». Со АллахӀах кхоьру. Со АллахӀах кхоьру, боху цо. Девзаш ма ду вайна иза. И дийцар, и цуьнан дешнаш, ойла йиний, ойла йиний ахь цу къамелан. ХӀун ду цо бохуш дерг? Со АллахӀах кхоьру. И АллахӀах кхерар шен санна, шен са дуй, шен дегӀан цхьаъ хиларан кхоьручул а чӀогӀох АллахӀах кхоьруш вара-кх иза тӀаккха. Шен санна тӀедогӀур долчу хӀуманал а чӀогӀох АллахӀах кхоьруш вара-кх иза. А тахана дуккха нах бац иштта. Тахана адамийн хьал муха хуьлу, ша ламазехь лаьттина, шен ши ког кӀадбаларна кхоьру. А АллахӀах хӀунда ца кхоьру хьо кхин чӀогӀох? АллахӀах кхин чӀогӀох хӀунда ца кхоьру хьо? Ца кхоьру. Шен шина коган чӀогӀох гатдо цо са. Шен шина коган, шен могушаллан чӀогӀох гатдо цо са АллахӀах кхерарал а. Шен букъдаьӀкан цхьаъ хиларна кхоьру иза АллахӀахчул а чӀогӀох. Шен кхана балха ца вахаваларна кхоьру иза АллахӀахчул а чӀогӀох. Шен дегӀо са ца даӀарна кхоьру иза АллахӀахчул а чӀогӀох. Кхетий хьо? Ойла йиний ахь цу балха? АллахӀахчул чӀогӀох кхоьруш ву-кх хьо. Хьайн шин когах, хьайн балха ца ваха валарна, хьайн могушалла галъяларна, хьо наб ца еш висарна, наб ца йина хьо валарна кхоьруш. И цхьа буьйса, и цхьа бутт айхьа самабаьккхича, хьайн раж йохарна кхоьруш. И хьайн раж йохарна чӀогӀа кхоьру-кх хьо АллахӀахчул а. Хаттар мел тамашийна ду. ЧӀогӀа тамашийна. ХӀунда и хьайн дегӀ цу АллахӀан кӀаддан ца лаьа хьуна? ХӀунда и хьайн дегӀ цу АллахӀан хьалха охьатаӀо ца лаьа хьуна? ХӀунда? Кхетий хьо, шайтӀан бехк ца хилла-кх иза тӀаккха. ХӀинццалц шайтӀа, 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 дерриге цуьнга кхоьссина дӀадерзо атта ма дарий? Хьайн гал мел долу хӀума цуьнга кхуьуш. КӀадделла хир ду иза-м. КӀордийна хир ду. Бехк мел боцучехь ша бехке деш. А хӀинца кхетий хьо бехке и ца хилли, цул а доккха шайтӀа а хилли хьоьца. И кхин башха кхераме а ца хилли гуш доцуш дерг. Хьайн дегӀа чохь долу хьан са дуй, хьан са, и кхин а воккха ву хьуна мостагӀа. И кхин а воккха мостагӀа ву хьуна цу шайтӀалла кхераме волу мостагӀа. Кхетий хьо бехке дерг шайтӀа ца хилли, хьоьга тахӀажжуд ца дойтуш долу, ца дойтуш, бехке дерг и ца хилли, хьо хӀинца а ма вац уьш деш. Хьо хӀинца а ма вац уьш деш, ур-атталла терахье ца валлуш. Терахье ца валлуш. Ахь ойла ехьа, ахь ойла ехьа терахьехь. Суна ца хаьа бакъалла, хьал чӀогӀа тамашийна. Дийца эхь а хета, амма билгал ца даьккхича ца долу, билгал даьккхича ца хаьа, муха дӀахеза, Далла хьан долуш долу хьал ду-кх иза, вайн маттехула дӀаала ца лаахь а, бӀаьргашна массарна гуш-м ду. ХӀинццалц вай цӀахь, вайн массарна, вай вовшах цӀахь хилла, цу цӀахь хьалакхиъна, вайн массарна дагадогӀуш дерг, хуьлуш дерг, хетарехь, хӀинца долуш дерг а, динан шар чохь шена луъург, хеттарг леладахь а, я динан шар чохь цу маьждиге ког ца баьккхинарг а, мархи бутт тӀебеаш, цу терахьехь, уггар хьалхарчу могӀаршкахь баккхийнаш мукъана а хилар. А хӀинца баккхий бац, я кегий бац. ХӀун ду хилларг? Ца кхета. Ваннах цу баккхийчарна масал дӀадала дезарг шайн чуьра кегийнаш хьахьовсо безарш а, и баккхийнаш ма бара, хьехар дан дезарш а, маьждиг чуьра низам латто дезарш а, царна гайта дезарг, хьеха дезарг, Ӏамо дезарг, хӀокхахь хила безарш кегийнаш ма бацара, баккхийнаш ма бара кху тӀехь латта безарш. ХӀун ду хилларг? ХӀун ду хийцаделларг? Ца хаьа. Жоп дац соьгахь. Хьайн далахь жоп лохьа суна, цхьа синтем хир бацара те? Жоп дац. Амма тамашийна болх буй иза-м кхета. ХӀун ду хийцаделларг? Дин хийцина вай, вай къомо Сибрех дахча ца хийцина долу. Охьакхоьссина вай дин Сибрех дахча цу 13 шар чохь, цу шийла хан чохь, цу шийла, цу къиза шерашкахь ца хийцина долу, охьа ца кхоьссина долу дин. ХӀинца охьакхоьссина вай, и хийцина вай хӀинца. ХӀун ду хилларг? Ца кхета. Дац сан цу хаттарна жоп. Амма и хьал гуш а ду вайн массарна а. Вац я воккханиг, вац я жиманиг, вац. Алкаш мархи баттахь метта вогӀура. А хӀинца дац иза. ХӀинца дац иза. ХӀинца и алкаш, ши алкаш, ву алкаш, вочу алкаш хуьлу мархи бутт тӀебеача. Вац, мархи баттахь цхьа а хийцаделла хӀума дац. Мархи бутт тӀебеанера аьлла, цхьа а толуш гуш хьал дац. Мархи бутт тӀебеанера аьлла, цхьа а сов волуш стаг вац. ХӀун ду хилларг? Дац сан жоп. Ца хаьа суна хилларг хӀун ду. Амма тамашийна болх-м бу. Тамашийна болх бу, тӀаьхьалонна чӀогӀа кхераме болх а бу. ТӀаьхьалонна чӀогӀа кхераме болх а бу. Мичахь бу вай баккхийнаш? Мичахь бу баккхийнаш? Хьалхара могӀарш дуьзина лаьттачу терахьашкахь хӀунда бац баккхийнаш? ТахӀажжудашкахь хӀунда бац баккхийнаш? И кегийнаш схьабало, и кегийнаш дӀахӀитто уьш, совцо уьш, царна масал гайта хӀунда? Бохург хӀун ду хаьий хьуна? Воккха волу хьо вацахь, кхана хьан чуьра жиманиг иза цхьа килсан чохь-м хир вац те бохург ду хьуна? Хир вац аьлла хетий хьуна хьайн верг? ВаллахӀи, ца хета суна-м. Хьуна хета, хьуна хьал ца девзина дела, я хьуна бӀаьргаш къовла луун дела, хьайна хетахь а, хьайна гахь а, хӀан-хӀа аьлла, хьуна бӀаьргаш къовла лаьа, амма хьал дан ду хьуна иштта дӀадоьдуш. ХӀинцале а бакъ болуш. ХӀинцале а бакъ болуш вайн ца девзаш ма дац. Вайн ца девзаш ма дац вайн тӀебеана болу бала, бала вайн тӀебеана болу динах нах, динах нах, вайн мотт буьйцу нах дӀакъаьстар вайн ца девзаш ма дац. А мича тӀера деана ду, цуьнан хаттар ца хӀоттадо ахь? И иштанехь схьадеана даций, цхьа хазачу Ӏуьйранна хьо сама ма ваьллехь, цхьа цӀеххьана, цхьа бомба а иккхина хилла даций, ца кхета хьо. Цхьана юьхьера хьадоладелла дуй, цхьана юьхьиг ярий цуьнан? Юьхьиг и вай дуьйцуш дерг саннаг юй техьа? Юьхьиг и вай дуьйцуш дерг саннаг юй техьа? Беркат цу баккхийчаьргахь ду шуна баьхна долу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Беркат цу баккхийчаьргахь долу, и баккхийнаш болчохь долу беркат, цу баккхийчаьрца дагавала, цу баккхийчаьргара масал эца, цу баккхийчаьргара хаза масал эца, цаьргара товала, цаьргара Ӏама, цаьргара гӀиллакх Ӏама, цаьргара дика дерг схьаэца, цаьргара вон дерг цаьргара довза хила дезаш болу баккхий берш бац. А хӀун дан деза тӀаккха? ТӀаккха дан дезарг, ахь дийца ма дийца, хуьлуш дерг и хьуна гуш лаьтташ ду. Дан дезарг и тӀехдаьлла, хуьлуш лаьтташ дерг хьуна и гуш ду, и вайн массарна гуш ду. Вайн гам ца лаьа иза, вайн бӀаьргаш къевлина тӀехдовла лаьа иза. Вайн бӀаьргаш къевлина тӀехдовла лаьа. Деха дойий, могушалла яций, балха ваха везий, тоьар ду. Тоьар ду. И вай буьйцуш болу, кхечу агӀор дийцича вай ца кхеттехь а, и вай буьйцуш болу, вайн массарна девзаш долу, и вай цӀахь хуьлуш болу баккхий берш а, уьш ма буй хьан санна могушалла йоцуш, хьан санна балха баха безаш, некъа баха безаш, и кхидӀа а долуш, уьш а ма бу и баккхий берш. Ванах, церчул а хӀун ду хьан воккхачун хийцаделларг? ХӀун ду? ХӀун ду? ХӀара дерриге вай дийца дезаш дацара. ХӀара дийца а эхье дара хила дезаш. ХӀара дийца меттиг бала безаш бацара. Амма дийцачу мукъана дӀахезар дац те, дӀакхочур дац те? Дийцачу мукъана и лазам вай бӀаьргаш къевлина, вай бӀаьргаш къевлина вай тӀехдовларх, вай цунах дис ца хиларх, и тӀехдовлуш ду. Хьал лаьтташ ма ду, хьал вайна гуш ма ду. Хьал вайна гуш лаьтташ ма ду, цуьнан тӀаьхьале муха хир ю, цуьнан масалш ма ду вайна хьалха хьагуш. Мичахь бу и вайн масал гайта дезаш болу, и вайн дика дерг хьеха дезаш болу, и беркат вайн чуда дезаш болу, и вон дерг вайн довзийта дезаш болу, вайн дай гӀиллакхаш вайн Ӏамо дезаш болу баккхий берш мичахь бу, мичахь бу уьш? Бац. Уьш могушалло дӀалаьцна, ца лаьцна, валлахӀи, Делора. ВаллахӀи, Делора ца лаьцна. Ва лууш верг, ва гӀерташ верг, иза, и до цхьанхьа воккха вара хьуна элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀун воккха вара хаьий хьуна иза? Воккха хилар совнах валар цамгаро лаьцна вара хьуна иза. Валар цамгаро лаьцна, шен шина кога тӀе дӀахӀотталуш вацара хьуна иза. Шен шина кога тӀе дӀа ца хӀоттавалар совнах, цхьана стаге лаьцна дӀавигалучу хьолехь вацара хьуна. Шина стагана тӀе а тевжина, шина тӀехула пхьарс баьккхина и маьждиге воьдучу хенахь. Бацара хьуна цу хенахь мархи бутт а. Ахь ойла йи цуьнан. ТӀаккха цул тӀаьхьа сан воккхий, сан могушаллий ма дийцахь. Ма дийцахь. Суна ца оьшу, хьан терхьа, я хьан рузба, я хьан маьждиг, я хьан дин а алий, хьала хьайн кийрахь дерг атта хир ду нахана а кхета. Ма дарра хьан билгал мукъане даккхахь, ма дийцахь и кхидолу хӀуманаш хьалха тоьттуш, ма Ӏехадайтийша вайга вовший. Баккхийчара кегийнаш Ӏехош, кегийчара баккхийнаш Ӏехош. Баккхийчеран могушалла яц, кегийчеран йиш яц. А хӀун ду, мила, хьан ду и ислам дин тӀаккха? Хьан беана бу и мархи бутт тӀаккха? Хьан беана бу и мархи бутт? Хьан баийтина бу АллахӀа и мархи бутт? Буьйса денне хьан йиш яц, хьан беана бу и мархи бутт? Хьан яьккхина ю и буьйсанаш? Лайлатул-Къадр буьйса хьан йина ю АллахӀа тӀаккха? Воккхачун могушалла яц, жимачун йиш яц. Лайлатул-Къадр буьйса хьан ю иза? Малайкашна йина АллахӀа иза тӀаккха? БӀаьрга нехар тохар хан чохь Далла Ӏеса хуьлуш доцуш долу, даиманна Ӏибадатехь долу малайкашна йина АллахӀа иза. Хьуна йина ю иза. Хьуна йина ю иза цу ялсамани чу кхача хьай стаг, хӀай. Вон цу ялсамани. Бен хӀара хьан оккхул аьтто бу хьуна. Бен хьо цхьана баттахь мукъана а хьайна гӀайгӀа аьлла. Хьуна йина ю и Лайлатул-Къадр буьйса. А хьо воккха ву, а вукхун йиш яц. Воккхачун могушалла яц, жимачун йиш яц. А ялсамани? Ялсамани хьан еза? Цуьнан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀур ма вац цу жоьжахати чу цхьаллиг цхьа да. Ма инзаре боккъала ойла хӀума ду иза. Цхьаллиг цхьа да гӀур ма вац цу жоьжахати чу. Ахь ойла йи цуьнан. Цхьаллиг цхьа са цу жоьжахати чу гӀур ма дац, илла ман аба, со ца воьдуш Ӏийр ма вац аьлла, дуьхьал ваьлларг бен гӀур ма вац цу жоьжахати чу, боху элчано. Кхетий хьо, цу жоьжахатан кийча нах дуккха буйла. Цу жоьжахатан кийча нах, Делан чӀагӀо эцна, цу Делан чӀагӀо шен даг чохь чӀагӀйина, жоьжахати бен ас сайн дегӀ хьакъдийр ма дац аьлла нах дуккха буй, уьш кӀезиг баций, кхетий хьо? Дац хьуна тахӀаджуд а, я терахь а, уьш ша мукъа нахана дина, я уьш ша кегийчарна дина. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, воккха вара хьуна, 63 шаре ваьлла, вай хӀинца дийцина долу шина тӀе кхозавелла, и маьждиге воьдучу хенахь, терахье вахана вацара хьуна, мархи бутт бацара хьуна, ламазан вахана вара хьуна иза. Ахь кӀирнах цкъа бен хьо ца воьдуш долу ламаз рузба дуй, иштта рузбане вахана а вацара иза. Дийнахь пхоьазза долу, хӀора ламазе воьдуш долу ламазе, маьждиге, цу цхьана ламазе воьдуш вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхетий хьо, хӀокхахь йийца могушалла а, я мукъалла а яций. ХӀокхахь шен доьзал кхаба безаш, шен доьзална сагатдан дезаш, хьо санна шен махках баьлла хьабаьхкина болу Абу-Бакарар, Ӏумарар, Ӏусманар, Ӏалияр, иштта кхидӀа дуккха а асхьабаш бара хьуна. Царна юкъахь бара хьуна совдегарш лелош берш, белхаш беш берш, некъахь, хьаттахь, массанхьа берш, царна юкъахь бара хьуна. Абу-Бакар вара хьуна хьан доцу, ахь ца кегадо миллионаш кегош. Ӏусман вара хьуна иштта. Амма миллионаш кегош волу Ӏусман, цхьана Табук гӀазотехь, цхьана гӀазотехь, цхьана стаг, 1000 эмкал, тӀехь берриге гӀазотан гӀирс, герзанца, юучунца стаг тӀе а хиъна, муджахӀид тӀе а хиъна, дӀавахчахьана, дӀахаьхкичахьана йолуш, кийча эмкал кечйина, цу кеппара кечйина 1000 эмкал. Бохург хӀун ду хаьий хьуна? 1000 тоьлла тахана вай замангара, хьайна лаахь Мерседес ала, хьайна луъург уггар тоьлла машен. И яра хьуна цо кечйинарг. 1000, цхьаъ яцара. Хьуна айхьа цхьаъ дӀаелча а, Делан новкъа дӀаелча а доккха хӀума хеташ, и массарна гай ца гарна кхоьруш, шарна мел ца гинчунна бӀаьрг балийла бохуш, хьо лелар волу, цо 1000 яра хьуна уьш. Яцара еккъа цхьа Мерседес. Мелхо а йоьттина, цига гӀазоте дӀа а вахана, схьаваллалц цигахь, шен лело мел оьшуш долу герзах, юучух йоьттина. 1000 эмкал кечйина дӀаелла волу, оцу кеппара хьал долуш волу Ӏусман вац. Цо хӀун дора хаьий хьуна? ХӀора буьйсанна маьждиг чу воьдий, «Бисмиллахир-рахманир-рахим» олий, Къуръан дӀа а доладой, «Минал джиннати ван-нас» олий, Къуръан чекхдоккхий шен чу воьдара-кх. Цхьана ламазехь. Ахьа хьоьга мархи баттахь ца дало иза. Хьуна моьтту хьо бизнесмен хилча, хьан йиш ца хуьлу. Хаза туьйр ду. Хьох Ӏеха волу стаг хьуна карийчхьаний, хаза туьйр ду. Хьой санна цхьа Ӏовдал хьуна карийчхьаний, хьайх Ӏеха волу. ТӀаккха чӀогӀа хаза къамел ду. ЧӀогӀа дика къамел ду. Чохь хьайн бераш дӀадийшош буьйсанна царна дийца, уьш теший хьажа, хаза Ӏехаво наб кхетийта хӀума ду. КхидӀа арахь ма дийца, и чӀогӀа эхье ду тӀаккха. А нахана юкъахь дийцахь, чӀогӀа эхье ду. Кхана со балхахь ву, кхана сан йиш яц, кхана со Ӏуьйранна вовха веш ву, чӀогӀа эхье ду. Нахана юкъахь дийца ма дийца. Нахана юкъахь ма дийца. Чохь хьайн бераш дӀадийшош, цига эр ду ахь, цаьрга эр ду ахь. Кхана Ӏуьйранна балха вовха веш ву, цундела хьалххе дӀавижа чу веана со аьлла. Хьо чу хӀунда веана, дада, аьлла хьайга хаттахь. Хьайна тӀера эхь дӀаайба гӀерташ, и эхь къайладахьа гӀерташ, цу берашка дуьйцур ду ахь. ВорхӀар далаза долу. Амма ворхӀар даьлла долу бер, цхьа жима хьекъал долуш и нислохь, цунна хьалха чекхдер дац ахь. ВорхӀар далаза долу бер дӀадижош, цуьнга дийца иза. И Ӏехо, и теда хаза къамел ду чӀогӀа. Кхана Ӏуьйранна, Ӏуьйра ламаз бан динне ара эккха веш ма вай, хаьа суна. Ӏусман вара иштта. Ӏусман вара иштта. Амма цуьнан мархи бутт бацара иштта, дерриге шо дара цуьнан. Пхьуьйра ламаз ма диннехь, маьждигера воьдург дӀаса а вогӀуьйтий, нах санна дӀаса а воьдий, юха маьждиг хьан чу а вогӀий, «Аллаху акбар!» олий, цхьа тахӀаджуд дӀадоьхкий, цу цхьана ламазехь, цхьана тахӀаджудехь, цхьана ламазехь хилла ца Ӏаш, а цхьана ламазера хьалхара цхьа ракаӀат дуй, цу цхьана ракаӀатехьа, «Бисмиллахир-рахманир-рахим» олий, Къуръан юьххьера хьадоьллий дӀа а доладой, «Минал джиннати ван-нас» олий, Къуръан чекх а доккхий, Ӏуьйра ламаз хан хилли, юха шен чу водар иза. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз юха молла кхойкхуш хенахьа, юха Ӏуьйра ламазе хьа а вогӀуш. А и мила ву? И бизнесмен. 1000 эмкал джихадан кечйина волу. Ахьа ойла йой цуьнан. Оцу кепара миллионаш кегош волу стеган йиш мичара яьлла? Йиш йолуш ю. Ваша вац-кх. Йиша-м дукха ю. Ваша ву воцуш верг, ваша ву кара ца веш верг цхьанна диканехь. Цундела цу вешан боху аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من حرم خيرها فقد حرم». Цунна диканах ваьлларг ма дерриге диканах ваьлла хаьий хьуна иза. ХӀумма хир дац хьуна хьан когашна, я хьан букъанна, я хьан могушална, я хьан бизнесна, я хьан некъаш, хьан гӀуллакхаш, хьан балха, хьан вахарш, варш, и дерриге хӀумма хир дац хьуна. ХӀумма хир дац хьуна, хьо терхьехь хилча, я хьо тахӀажжудехь лаьттича, хӀумма хир дац хьуна. Цхьаллиг цхьа хӀума кӀел дуьсур дац хьуна. АллахӀа Лавхьул-Махьфуз чохь хила лерина дӀаяздина ду хьуна ша мел дерриг. Ахь мел дийр дерг, мел боккхур болу ког, хьо тахӀажжуде веанера аьлла, я хьо терхьехь лаьттинера аьлла, и АллахӀа Лавхьул-Махьфуз чохь яздинарг и хийцалур дац хьуна. Цунах теша, далахь дуккха а бу Делан кхелах ца тешаш берш. Бусулба нахана юкъахь чӀогӀа дукха бу, суна оццул бу ца моттар, Делан кхелах ца тешаш берш чӀогӀа дукха хилла. Инзаре дукха. КхидӀа Делах, малайкех, АллахӀан элчанех иштта кхидӀа тешаш балахь а, амма АллахӀан кхелах ца тешаш чӀогӀа дукха адам хилла. Иза ду. Цу АллахӀан кхелах хьо ца тешар ду. И хьо тахӀажжуде веана, я хьо терхье веана, хьайга цхьаъ кӀел дуьсур ду, хьайга цхьаъ духур ду, я дуьне соцур ду, я Ӏуьйранна малх хьакхетар бац хьуна моттар. Хьо иштта Ӏаш вац тӀаккха. Хьо иштта Ӏаш вац, и цунах ду. Ткъа АллахӀа и ахь дийр дерг, и кхана хьан долу, и хьан охьайиллина йолу план юй, и ерриге, и план ахь яккха а яккхале, АллахӀа Лавхьул-Махьфуз чохь дӀаяздина ю и план ерриге. Хьоьга и йойтуш, и хьуна кхуллуш верг а и АллахӀ ву. ТӀаккха цу АллахӀа ахь шена Ӏибадат динера аьлла, хьо шена терхье веанера аьлла, хьо шена тахӀажжуде веанера аьлла, хьан цхьаъ галдоккхур ду моьтту хьуна, хьуна моьтту-кх иза, хӀунда аьлча хьо Делан кхелах тешаш воцун дела. Хьуна моьтту-кх иза, хӀунда аьлча хьуна иштта кӀелхьарвала бахьана дезан дела. Хьуна моьтту-кх иза, хӀунда аьлча хьуна чу вахана хаза дика яа йиъна пӀен сатталц агӀо валла ун дела. Хьуна моьтту-кх иза. Амма хьал иштта дац. Хьал нийсса бӀостанехьа ду, амма хьал чӀогӀа кхераме ду. «من حرم خيرها فقد حرم». Цунна диканах ваьлларг дерриге диканах ваьлла шуна. АллахӀа цу диканах ма дохийла вай дерриге. АллахӀа цу мархи беттан хьакъ дӀаделлачех дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد.